Сәлем, сәлем, достар, сіздермен бүгін мен, Карисар, бүгін, достар, біз Deeer симулятор атты ойынымызды ойнайтын боламыз. Қысқаша айтқанда обзор, немесе жалғасын, типа, тағы түсір десеңіздер түсіретін боламын. Сонымен кеттік, бастайық. Deeer симулятор дейді біреулер, Нұр Ченнелден көрген шығарсыздар. Animal Kitted Destroyer дейді. В общем, солай мен оқуым бойынша кеттік, дұрыс оқымасам, кешірім сұраймын. Кеттік, бастайық. Осы ойынды бастайық. Не істеу керек екен, көп нақты білмеймін, бірақ бай-бай Нұр Ченнелден көргем. Еще наяқты не? А, мен кішкене ойнадым дейін. Я, отчаю, мен ойнадым. Кішкене ойнадым. В общем, кеттік, бай жүге болады, білем, әйтер. Кеттік, бірінші автомат алуайық. Автомат амнан бізде жоғы бар екен. Қазірше бізде қойды бар шықпайды, өйткені бізде е болыптыр. Демек, это нормально. Деген сөз, типа, шабылайтын несі емес, қатты нарушение, как... В общем, қатты не істемедік, қалан қиратсаң, ол көбейе береді, сосын айуар шабылдайды, содан кейін неше түрлі көбірек шабылдайды. Одан кейін бір неге жетті, шабылдай алмай қалады. А, қоянды шабылдайды даже. Кеттік, достар, менде айтады, мынан дауысы қойды. А, кешін тұрайым, дауысын естемеппін. Микрофон дауысымен тұрады, достар, я. Қоңнан шығып атты дауысы, кешін тұрайым. Кішкен дауысын басайық. Айттық, балдық. Мен білсем. Тағы бетуге болады адамдарға, мен... Құрымын бойынша олмен билеуге, немесе кеттік ау. Өзін бұғын билеп қойады дейсің бұл. Жәлі өзімізге алуайық бұл, адамдар керек болады. Істе отыр. Бұғын жынды дейм. Кеттік. Бізде мен білуім бойынша бір не бар, робот бар, бірақ оны қолдан амадым көп. Қатты айта салайын. Опа. Наяқтаға бір сиырды алуайық. Кеттік. Любой сиырды ала береміз. Любой сиыр жарайды. Любой сиыр. Кеттік. Мынан неште алуайық. Бірінші қызып алу керек. Как өлтіріп алу керек деген. Кейде істеме қалады. Мынандай дүниелері болады. Не қалатын. Е қалады. Болды. Е толатыр. Өлші е. Е толса, арғытай қойлар шаулып кетеді. Үсті аламыз. Кеттік. Өлші шабылдайтын кезі келді. Ол пілді бар еші. Ай-ай. Опа. Қойларын түрінай. Еші. Мен естуім бойынша, мен Нұр Ченнел көрем деп айта алмаймын, көрмейм мен көп дегенде вообще көрмейм. Бірақ менің әнім айтуым бойынша естейді деген, түнгі қала болады деген. Кеттік көрейік енді, болса болады, болмаса болмайды. Сиыр басылмай атыр. Қазір меше дейдік, нақойлар. Өші меше дейдіп атыр. Сиыр. Құшы мен сұмсықты қатты ма? О, елмайы. Сиыр бұл орын етмейді. Ай,
Кет, қой. Қояйық. Қой барды, қоймайды. Атымыздан шаулап. Ой, омай, онан түсіп ақын. Кет, о, кешірім сұраймын, осындай шығып тұрады кішкене. Телефонға арналған түрінде үйсіп шығады. Қазір шабылданбайды. Өзім ол 4 минуттан соң шабылдайды деді ма? Үстінде бағана. Сөйтіп тұрды ғой. Ода. О, робот шықты. Роботқа отырып алу керек. Көбісіңіз білесіз шығарсыздар деген ойдамын. Номер шығамыз, номер атамыз, кеттік. Қатты шығамаймыз. О, давай. О, қаш. Блин, ана куаланы өлтірамадым мен. Вообще, айтайын. Сол куаланы өлтірсе, походу, мен білсем, түнгі не ашылады. Бірақ ол қиын, вообще. Қалай екен білсеңіздер, жазып кетіңіздер. Қалай оны не істеуге болады. Типа, как сказать. Қалай айтсам ба? Қалай жеңілге болады, қалай өлтіруге болады, соны жазып кетіңіздер комментарийге, білсеңіздер. Білсеңіздер, жазып кетіңіздер. Білмесеңіздер, қолдан кетіңіздер. Сонымен кеттік, жауап берік. Сілешкін көп әңгіме кеттік. Бізден аяқта, ебе, үшінсі ма, бізге керек боласың. Кеттік. Бізге граната тауыр, граната керек. Жоу, граната тауыр. Граната, походу, мен бізден ондай үйлерді болады. Ал бізге ұжы қой бар шалдайын деп атыр. Қой бар шалдайын деп атыр. Олдан сен осы үйде болады. Қой оны. Ой-ой, қаш. Біз тағы қойлар келеді. Анан жең ала мен на балықты. Мына балықты көріп тұрған шығасыз. Дәу болып, мен оны жеңгем. Бізге не шалды бұл? Қайсы? Ол бізге келе атыр. Қаш. А, ол мен аузына түспеймін. Аузына түссейін. О, жеңдік. Юкет? Кімдер келетір өзі? Опа, айу шықты. Басталды, әңгімен басталды. Кет. Айудың әңгімесі басталды. Бірақ, екі айу өкім. Бірақ тәрді ше өз. Жаз біраздың көбейер. Қараптың өз көбейер. А, кетіп қаштық, өзінше үшін балаларын жөрді. Механикасын жақсы жасып жоқ айылдың.
минуттан соң шабуылдайды бізге қазір. Тағы как. Ана пүлге шабуылдап көрейікші. Пүлге жете ме екен? Кетті қызық үшін бөлім деп тұр. Вообще по-моему. Кет куалаға көрейік. Тағы бір осылай жай ғана көрейікші. Бастал, да, проблема? Проблема бастал. Ай, блин. Не сделал мой галдых, выкончики урай. Жена мой галдых. Ага. Куала, хрен. Оскуала, хрен. Куала. Ой, что-то вспомнила. Джерри, да? Еще машина вам не убивает. Надо же уханимись. Опа, кетик. Бір өлең бар еді ғой. Қазір өлең оқысам мен не қылып. Бұрын байдың қызы намыз деген. Қазір өлең ба не оқып кетті өзі. Бұрын тақпақ қылып айтып жүрсек. Қазір уже как. Қайтайын. Өлең қылып шығарып саған. Еще мынаған бар. Еще ана куала тұрған зданияда неде зебра бар. Бірақ ол қызықсыз, по-любому үстіне шығу қиын. Біріншіден, егер шық десеңіздер шығайын келесі бөлімде. Келесі бөлім шығар десеңіздер тағы. Сіздерге... Сіздер, мен осымен аяқтайын. Осы видео сіздерге ұнады ма, ұнамады ма, комментарийге жазып кетіңіздер. Егер жалғасын қаласаңыздар, тағы шығаратын болам. В общем, сіздермен болған Қарисар. Қош сау болыңыздар. Давайте пока-пока.